Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 5 tarík, 6 mac, 2025, bicíbbaror hóboror máze onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. AOSL loiyóre terrorism bagi AA loiyóre dórmor hámela Mondu cóoror uttore tulatuli. Junta militerir sorkaror háwai jáhazor hámela TNLA r kobza goijjá zagat máze behosúri fablik ókkolór moot. Terrorism bagi AA r kissú hóbor hoóde midiyar cenel ókkolór noya elzam Rohingyar hátiyar doijjé dé dai ókkolóre. Hóboror kúlasa. Terrorism bagi AA loiyóre Rohingyar hókor jomaat ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mondur uttore tulatuli hoóde zaga yíanot máze uggúa becá-becí dórmor goríyóre lorai ónor zoriya ze zagagánor máze néki terrorism bagi AA r manúic ókkol cóo héndilla hás hátiyar loiyóre furafuri redi goijjá táke dé zaga yíanot máze ARSA r torfóttun hámela goríyóre 25 zon terrorism bagi AA re mari félai faijjé, héndilla 20 zon becá-becí gail óiye, héndilla aró kissú terrorism bagi AA r manúic ókkolóre ziyata dóri félai faijjé buli hoiyóre ARSA r Ground Operation Commander Ustad Khaled or torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla aró terrorism bagi AA r becá-becí hás hátiyar ókkoló itará kobza gorí faijjé buli hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyóre Ground Operation Commander Ustad Khaled or torfóttun itaráre ekkán hotá hoiyóre aiccé, zetará néki terrorism bagi AA re hána, gór, héndilla aró oinno oinno kissú jiníc loiyóre aij foijjonto ni modot goríyóre aiyér dé itaráre ínin bondó goríbolla aros goríyóre giyé, hé, zodi bondó nogoródde óile terrorism bagi AA r torfóttun zendilla fáisala motafek goríyóre za foré héndilla goríyóre zabo buli hoiyóre aiccé. Héndilla aró íbar torfóttun hoiyóre aiccé dé Arakan Press Network media channel zibá asé, íbar torfóttun añára ground or máze zennin gorí ennin óhon óhon update goríyóre zaibo. Héndilla aró deri noóite añára zibá néki uggúa zon goijjí íbar video cóo upload goríyóre zaibo buli hoiyóre aiccé. Junta military sorkare Miyat máze héndilla honó lorai ókkol nogoríbo buli hoiyóre zonor foreyó Mensari Dainor TNLA kobza goijjé dé zagat máze 26 cóor uore háwai jáhazor hámela goijjé, 770 sówa foijjonto ni artillery shell loiyóre hámela goríyóre giyé, héndilla 329 drone bom ore falaiyé, héndilla 114 foijjonto ni chemical bom ore e Tanantari Dainot maronor zoriya 80 zonor uore behosúri fablik ókkol ar héndilla 180 zon foijjonto ni becá-becí zohóm faiyé dé yó asé. Héndilla terrorism bagi AA ye lorai nogoríbo hoiyóre elan gorónor foreyó héndilla Tanantari Dainor zaga bozagat máze hámela goríyóre becá-becí fablik ókkolór jiníc fottor ókkol héndilla zan ókkolóre luksán goríyóre giyé dé yó. Terrorism bagi AA ye aij foijjonto ni Arakan state ot kissú basiyóre asé dé mozlum Rohingya ókkolóre Híndilla junta militaryr sorkare zendilla systematically planning goríyore híndilla uggúa koumore zendilla torika loiyore dóngco gorí fela fore, híndilla torika loiyore goríyore zulum ottasar goríyore aiccé de same híndilla goríyore terrorist Mog bagi AA ye e kessú asé de Rohingya ókkolore híndilla policy ba estemal goríyore zulum ottasar goríyore zadde somot mazé yó híndilla terrorist Mog bagi AA r kessú hóbor hoóde mediar channel ókkol zinni niki Narinda Rock, Arkan Voice híndilla aró kessú terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde mediar channel ókkole Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol zinnin asé innin híndilla ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, RSO, Rohingya Solidarity Organization, híndilla aró Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol zinnin asé innin loi só e Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol innine híndilla Bangladesh loiyore miliyore híndilla terrorist Mog bagi AA re hamla goríbolla kucíc goríyore zar, híndilla aró junta military sorkar loiyore miliyore híndilla beca beci hát hátiyar ókkol loiyore híndilla terrorist Mog bagi AA re hamla goríbolla buliyore beca beci kucíc oddúni híndilla razi robbot ókkol híndilla planning ókkol goríyore aiyér buli hoiyore noiya elzam ókkol lagaiyore aiyér de asé. Hás goríyore ze zulum ottasar gín niki ehón gorér innin beggúlun óilde terrorist Mog bagi AA gorédde cecottún fakkai jukkaiyore óde óde Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkolore terrorist Mog bagi AA r mediar channel ókkole ítarare bazai dibálla kucíc gorédde yó asé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.